Vib thi uas yus yuav hlais zaub nyuj, noob zaub nyuj li cas thiaj li yuav ntsu na. Hnub no zoo siab los qhia rau nej tsoom phooj ywg. Txawm tus ho paub los los kuj thov zam lub txim, tus ho tsis tau paub los peb los kawm vib thi uas yuav sau noob zaub nyuj li cas thiaj yuav ntsu na. Hnub no kuv zoo siab los qhia rau nej. Npa nham ib, yog yus yuav kom hlais puv hnab sai thiab ntsu, yuav tsum yog yus tuaj khi ua ib pob ib pob li no cia na. Thaum cov noob zaub nyuj tab tom tawg paj zom zaws ces yus tuaj khi ua ib pob ib pob kom tab tom txaus, tuav ib teg hlais, tuav ib teg ib teg hlais no ces koj tuaj txog ntua ces txog caij zoo hlais lub no koj tuaj txog ntua ces koj tuaj tsawv nkaus tsawv nkaus ib pob no hlais xwb ces nws puv hnab sai li no na. Ho yog koj tsis khi no ces koj tuaj ces koj tseem laib cev liaj mus hlais ib re zuj zus ces kuj yog lig thiab tab kaum lub sij hawm rau yus. Yog li ntawd, vib thi hlais noob zaub nyuj yuav kom hlais ntsu sai thiab puv hnab sai, hlais tas sai ces yuav tsum yog khi ua ib tauv ib tauv li no, yus tuaj txog ntua ces tsawv nkaus tauv no tauv no hlais xwb ces puv hnab sai na. Hnub no kuv twb tuaj hlais tau muaj tsib rau hnab lawm. Raws li qhov nej ntsia ntawm no, hlais puv hnab sai thiab. Tsis tas li ntawd nej cia rau hnab xwb nej txhob muab tsib tshav los kuj tau. Nej cia rau hnab xwb, nej muab ntim cia hauv hnab dawb cia li no ob hnub has peb hnub plaub hnub ntawd, nej rov qab tuaj txog nej muab nchuav kiag tawm los xwb ces cov noob zaub nyuj yeej zeeg tag nrab ntau lawm ces nej kuj tsis tau ntaus li ntaus nplej li na, nej co co xwb ces yeej zeeg tag lawm. Yog li ntawd kuj yog ib qho chaw yooj yim rau sawv daws thiab, yog li ntawd thiaj muab tham qhia sawv daws. Txawm tus ho paub lawm los kuj tsis thov zam lub txim, ho tus ho tsis tau paub los peb sawv daws los kawm kom peb ua tau noob zaub nyuj ntau, peb tus tsiaj tus txhu thiaj li yug tau coob tus na. Sib tham li ntawd na, muaj qhov tshiab mam li qhia rau nej dua na, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.